Hayi ke futhi ke iyahoywa bethu nayi ukuhoywa oku ihoywa ngandlela zonke ifakwe nentontoni line ukwenzela uba ingangcoli kuthandwa oko nokuxatyiswa kodwa hey ayixatyiswanga ngeli xesha during le nantsika ke hayi iqala ungaxatyiswa kwangulo uze apha kule ndlu ayithathe nantsika ayitsale kabuhlungu uyiva uba ukuhloko kwayo iyarolana ishwaba ayigqibezele ngobhontsi phaa ekugqibeleni ayilahle phaa nganoba uyilahle phi kuvukwe phaa ekuseni nantsika oko ibityiwa ingqele ezantsi kwebhedi ukwapha ekuseni hayi ngulo efuna into yakhe kangoyibona into yam kanti emnye hayi andiyazi ndiyigqibele ngoku ko uyazi ingqondo bezimkile ebantwini ayifumana nathi uyifumana kwayo ayipeculula zama uyijija seyingathi irekene elo xesha isongene yasongana thini ayikhulula akhupha iphepha elalilahle phaa kude ayihlambisisisa ibe clean ihoyiwe ke ngelo xesha elo yokoneka ndifakwe ipads thini ayintlelo xesha kayisecingweni yeyi